Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tilole ndadzutse amene kunje amene ali oyang'anira azimayi m'chigawo chino chapakati. Lankhulani abwana wanali pompano munabona visha. Aha. DPP woye! Bwana Vice President Honorable Gangata woye! Bwana Chitiritiri woye! Bwana Chisale woye! Honorable Navicha woye! Honorable Commissioner Matanga woye! Honorable Chipungu woye! Honorable Luwemba woye! Honorable Mwanavava woye! Honorable Kalele woye! MGC yose woye! Mwaje inu? Simu naje. Sama timuzijaga tatu. Nanga muhuja. Bwana Vice President in these minutes. Apita woye. Bwana Vice President amene muli pakati pathu mulandire ulemu. Ine pano sindi kuchedwapo. Chifukwa pala anthu ambiri wotalankhule. Bwana akati nyumba ndi mzimayi. Nyumba mulela wana pakomo amakhala mzimayi. Koma uzimayi wake pakomo opanda chakudya. Mzimayi wake osowa zambiri. Bwana Vice President muli pano ndikufotokozereni azimayi onsewa akuvutika. Azimayi tili pano tikuvutika pamodzi ndi wana. Ine sindi kupita patali. Chifukwa bwana wanga alipo mpano. Ulemu wanu. Kodangalule! Bona na matangala nthawi yanu. Zikoma kwambiri bwana. DPP woye! DPP woye! DPP woye! Professor Peter Mutharika woye! Professor Peter Mutharika woye! Ife tonse woye! Zikoma kwambiri. Ulemu upite kwa a Vice President athu achigawo chino chapakati Honorable Alfred Gangata. Chifukwa cha nthawi mundilole kuti ndipereke ulemu kwa akuluakulu onse aku Central Executive mulandire ulemu wanu, aku National Governing Council landirani ulemu wanu. Ndi onse olemekezeka mafumu athu muli pano, akuluakulu aku ma districts, ma district governor ali pano, constituency, nonse mulandire ulemu ndi mafumu nonse. DPP woye! Yen mafuna ndione chala cha anthu amene akwiya ndi ulamuliro wa Congress chala mwamba. Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri. Zonadi Nsiriza yakwiya. Lilongwe yakwiya. Si choncho. Tatopa ndi ulamuliro umene usi choncho. Nde nthawi yakwana. Kuti ulamuliro umene utani uchoke. Si choncho. Ulamuliro wa Congress utani? Utani? Ndiyeno njira yake tukumbutsane, takatu kumbutsana. Njira yake sikumango dandaula, si choncho. Aliyense ali ndi mphamvu yochotsera Congress, si choncho. Aliyense ndifuna amuuze nzake, tili ndi mphamvu yochotsera Congress, muuzeni nzanu. Eti? Iniwe muli ndi chidatu chochotsera Congress, si choncho. Nde chida chanu chomwe muli nacho ndi vote yanu. Tikumvana? Ndiyeno apapa kudandaula kuja tisiye. Tingodziwa kuti atizunza kokwana, pakwana, nthawi ibwera tikatani, tikachotse. Si choncho. Ndiye chida chanu muli nacho. Ndiyeno pakati panopa, ndifuna tikupangane. Si choncho. Vote yanu jamunalembetsa ija. Chonde, tikayisunge. Tikumvana? Akhala kumazungulira kunyengererani, kukupatsani ma 2000, ma 1000 kuti mwagulitse. Osalola, tikumvana? Tisaloleti. Panthawi ino ndifuna ndikusiyeni kaya ndauze mafumu uku. Mafumu ena akumatengeka kumalola ndithu atsogolera azibwera adzikunamizani kuti mudzilenga mavoti a anthu zimezo zilekeke. Tili modzi.
tikalole anthu akasankhe munthu wakukhosi kwawo sichoncho. Ndiyeno kulola zimenezozo ndi mulandu. Malamulo achisankho a dziko lino wina aliyense otenga voti ya anzake ndi mulandu. Ndiye ndifuna ndikumbutseni mafumu chonde magogo ndagwada musalole kuti mukakhale m'mavuto chifukwa cha munthu wina. Tiyeni mulole aliyense akhale ndi ufulu wake. TPP woye! TPP woye! Ndiyeno kuvutika tonse tavutika kuzaka folo zonsezi takhati kulira. Ndiyeno tikalephere ndithu tikalephere kwachotsa chifukwa cha 2000. Ndiye tigwirizane aliyense voti yake akayisunge pofunikira sichoncho. Ikamadzafika pa 16 September aliyense akatuluke osanyenchera tikadzutsane tonse tikatani tikavote. Ndiyeno tikudziwa kuti paja kunali kalembera kuno koma pakhaso kalembera obwereza kwa anathu onse amene anakwana zaka 18 kwanalephera kulembetsa nawo kaundula wapita uja. Ameki atsegulaso masenta. Ndiye kuno ku constituency yathu ino atsegula pantsiriza pomwepa tili ndi mwayi sikutali iyayi sakutsegula masenta onse. Tikudziwa kuti sakutsegula masenta onse chifukwa chakuti akutiopa sichoncho. TPP woye! Ifeyo malamulo a dziko lino ameki amene akutsegula masenta onse kuti kalembetsenso. Komano atseka masenta ambiri kungotsegula masenta ochepa. Ngati kwathu kuno atsegula masenta awiri kwa ntsiriza LEA komanso kankodola basi masenta awiri. Akuganiza kuti akatero tilephera kulembetsa zitheka. Ndiye ife tikatuluke tipita komweko basi. Tikakwezana kaya kabanza kandi kutali tikafika tikalembetse sichoncho. TPP woye! TPP woye! Ndiye tizikumbukira aliyense ali ndi chida aziyenda monyada. Ikamadzafika September tuchotsa Congress ndi chida chathu sichoncho. TPP woye! TPP woye! Zikomo kwambiri. Chala mwamba. TPP woye! Agangata woye! Mtandire woye! Tafika so ifatika no bandamanda. Dingalule sangalule. Dingalule. Ule mwavibi yatu Honorable Alfred Gangata omwe sondi a shadow MP adera lino owina eti paliso nkhani apa ngati mbewu imaoneka pa Nazareti afumu aja madandaula kuti mukanabwera nthawi yabwino avipi ndi kupemphe next time muzagogonera konkuno kuntandire. Ulemu Bwana Doi Ajisale, Komanso Director of Elections, a Regional Governor to Advisor to the President Mr. Honorable Chipungu, akulu onse NGC, ma shadow MPs nonse, ma governors, ma governors, ma yanga, ma Mary Kunjendi, amayi onse apa ulemu wanu, mafumu atu, magogo chalo nonse muli pano ulemu wanu. Mbwaloli ndilokanganirana. Ineyo ndifunse na Malawi akuno kulilongwe kuno kuntandire kuchoka 2020 MCB itatenga ulamuliro kufikira na lero zili bwino si zili bwino? Zili bwino? Azimayi mulipo? Nditangona manja anu. Manja azimayi. TPP woye! Azimayi anzanga mulamuliro wa Kongresi zili bwino si zili bwino? Ndiye uli pabanja ndi mamuna wako zaka 5 zinthu zikuvuta ndiye akuuze kuti undipase zaka zina 5 ndibereka mwana yogwira igwira. TPP woye! Achakwera kuti zaka 5 alephera ndipo avomereza. Ndiye akuti tiapaseso zaka zina 5 igwira. Adati 2019 dadayankhula mawu. Mukavotera MCP, mwavotera mavuto. Akuluakulu, chimene wankulu amayankhula atakhala pansi pa mpando. Ana ife, olo tidakwera muntengo sitingachitani. Sitingachione. Adati anadziwa kuti mulamuliro wa MCP mulibemo madalitso.
Adati anadziwa kuti MCP ndi chipani cha magazi. Adati anadziwa kuti MCP ndi chipani cha bodza. Anayima pano president wathunthu ndikumanena kuti akudziwa kumene kumapangidwa fertilizer ndipo tigula 4,000 mkanthu. Mwagula inuyo? Mwagula inuyo? Amanena kuti akudziwa kumene kumachoka mafuta a galimoto adzachipa. Achipa? Kuti tinene mabodza awo mpaka dzuwa lilowa. Koma ngakhale mwana akudziwa kuti achakwera alephera. Atisire Malawi, atisire dziko lisirawo iyayi. Adatenga mpando kuti ayesa ndipo alephera. Atisire dzikoli, amuna anzeru amphamvu atenge mpando. Profesa Sabita Mutharika adati akuti pamene akulowa pa 16 September pa 17 kulumbira nde sipichi yawo yalumbira akuti idzakhala yayitali chifukwa adzakhala akupanga declare kuti chimanga chitsike mtengo. Bibibiwe adzakhala akupanga declare kuti fertilizer atsike mtengo. Adzakhala akupanga declare kuti mphamvu yakwacha ibwerere. Bibibiwe adzakhala akukhazikitsa mfundo zoteteza amayi ndi ana m'dziko muno. Azimayi akukhapidwa, wapolisi wathunthu ukaombera mzimayi. Adati akuti phada ameneyo akutha pa 17 September. Adati pamene akulowa musipichi yawo yalumbira adzakhala akupanga declare kuti mchere utsike mtengo, shuga atsike mtengo, sopo atsike mtengo, matransport atsike mtengo, mankhwala kuchipatala apezeke. TPP oye! TPP oye! Adati pamene akulumbira sipichi yawo idzakhala yayitali chifukwa adzakhala akupanga declare kuti ntchito zipezeke, malipiro akhale okwera mtengo osati zimene tikuona lero zi. TPP oye! Adati pamene akupanga declare, pamene akulumbira adzakhala akutsimikizira mtundu wa Malawi kuti tidachezera kulira koma chimwemwe chabwera mamawa. TPP oye! Mavuto amene tikulimbana nawo lerowa tikuthana nawo pa 16 September. President wathu Profesa Sabita Mutharika pamene akubwera kunena kuti sakufuna ndalama zawo zili pabwino kale. Ana anaphunzitsa, zizukulu zidaphunzira, akanatha kukhala kumangochi uko kumapuma, koma akuti sangakusiyena Malawi pa mavuto. Adati akuti salola kuti chakwera apitirize kuzunza mtundu wa Malawi. TPP oye! Ndiye ife tikunena kuti achakwera ndi nduna zawo azipase ulemu. Pa 16 September ameki akazapanga declare azangonyamula mphasa zawo kumapita. TPP oye! Sitifuna maphokoso muno, tatopa kale ni mavuto. Pa 16 September kungopakira katundu kumatani. Chakwera atani? Kongeresi itani? TPP oye! Adati pampando akonze dziko la Malawi. Ndima amenewa ndafuneza bwino Vice President yomwe ndi shadow MP wakuno kuti amenewawa agwire constituency ino ndi chigawo chonse chino chapakati kukonza zinthu pamodzi ndi Amalawi tonse. Tiye tipitirize ukonda TPP. Adati akubwera posachedwa, adzakuonena upatseni moni. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.